Hello, ripengrang, ia somoini bako nisoenggipa sakantiko angni channel-ona rimchaksotaia, angni biming Jenia Sangma ong·a. Ia pringni bako anga rong·gurako nina re·baa. Rong·gura ian Jamge songo donga, Rong·gura gittimni song jatchio donga. Ia Jamge songara Songsak block-ni andalo ong·a, district East Garo Hills ong·a. Nibo anga da·alo ia rong·guraona sokaha, ia kai rong·gura anga mesokatenga. Iani gimin darangba name dake talatna aganna gita man·ja. Angaba da·aloba man·jawa. Indiba anga songni me·aparangoniko saksa iarangni gimin seng·sote talatchina gita anga rimbaa. Hai an·ching joljol rong·gura biapko niangan baksaba rong·gurani story-ko kan·dike an·ching knae ra·angna. Ian Jamge rong·gurani da·si agananga. Ian Jamge rong·gura ong·dongbebea. Indiba ian, iara rangsa-ne, ranggura ine agana, iko rong·gura ine agana. Indiming iade rangsa. Unimin iako na·simangna anga da·o doke nisokatgen, rang gitan gam·gen. Anga rokomni dake gam·e dokatgen. Aro rokomsa dake dokatgen. Iako na·simang knana man·enga. Iara Akatchangroni nose dimse, an·tangni demechikgipa nose dimsena amrigipa amsatgipa ong·achim. Ia rango nua ma·ara ripok do·kachiko jaksa chanchiriko doneming, depante demechikrangni do·pi pil·ani gimin okamgipachim. Uno uamang re·angaha aro do·pi pil·e re·bajaha aro bilangaiaha, gratis sinchio mang bilangaha. Iako anga da·o dokakode dontongno, indem chinrangko anga nisokanggen. Ia chinara ianoba nose dimse abisani pagipako Akatchangro minga. Ua pagipara amdu amsatengoniko donmiting somoion ia ro·ongrangko iano ia gita chacha tekachim. Aro iakoba iano tekachim. Aro una agre gipinrangkoba ino tekachim. Indiba iakora manderang ia gam·ani gimin ning·o gam dongchimota dongba dongbebeane. Gam donga ineming ra·na taritokanimin ra·e galtoka ua manderangara sia iako kal·akbarang. Uni gimin ka·sapae indi Vietnam nika. Ia Jamge rong·gura ine inengon iani story chong·mote nose dimse abisa anal gunal adasa inggipa story-ko skang golpo na·simangba knaa. Ia story-ni ong·a. Dimseni abisani ma·gipakoara dokre dokse ineba minga. Da·ode ukoara dokre doksekoan pil·e mingtaia, apitnorang ineba minga. Uni demechikgipako nose dimse minga. Da·ode uni ambi tanggipakode chong·motan ma·bima bolkarima ineba minga. Okitima bolkarima inenode pangnan manderangara, "O, goerani ambitang," inesan ma·sia. Indiba nose dimseni ambitangba Okitima bolkarimade ong·a. Indiba saitsa story gitasan ki·tapode seaha ine an·ching nikatna man·a. Anga kan·dike talataigen, da·ode ia ranggura inggipako gurako mingchapahanimin. Hai an·chingde da·ode gurakoba niangkuna. Ian gura ong·achim. Ukoming da·si dokbagimin rangkomingsa rong·gura ine agana ba ranggura ine agana. Ian gurachim. Indiba ukora songstike donachim Akatchangroara. Da·ode Akatchangroni songstike donara pangnan basin aro gura inggipade slow motion ku·sikchiden dake chonchokangachim. Chonchokanggipakora da·ode ia skango a·ba cha·ahani gimin ia taprapahanimin gilgalaha. Indeming uara ro·ong baibai dakaengaha, gura gitan nikangjaha. Indibede guranchim. Indeming iakon rong·gurani minga, aro iarang gimikan a·a cha·ani gimin, da·ode iara ro·ongara tapraptokahanimin gilgaltokaha. Niaibo ia gimikkon gilgalako nibo, gilgalanimin, ia slow motion ong·gipade, chonchok chonchok dakanggipade, ku·siknan dakanggipade, da·ora kongbanganimin manderang bebe ra·jawa, indiba bebe ra·jaoba anga kakketko aganatenga, bebeko aganatenga, ian gurachim ine anga na·simangna aganna namnika. Rong·gurani sepang jolo dingtang dingtang department-rang gita dakchakanirangkoba an·ching nikangenga. Jedake ia sanitation department, urinal aro latrine-rangko dakchakangaha. Iarangkoba anga namen mitelbea. Uandake mingsa minggipin ia sewer department-rangba jako ra·enba dakchakangaha. Iakoba anga gisik ka·tong gimikchi namen mitelbea. Uandake ia ma·angsan ong·aigija dingtang dingtang department-rangni ia Rong·gurani side-o dakchakpana man·ode nambatgipa ong·genchim ine anga dingtang dingtang department-rangkoba angni gisik ka·tong gimikchi mikkangchi dakchakanganiko dakpakuchinaba mol·mol jolatenga.